Ӧтувъя гӧлӧсуйтан лунӧдз колис тӧлысьысь этшаджык. Комилӧн сизим муниципалитетын бӧръясны 103 кандидатысь 42 депутатӧс. Единая Россия, закрыты все 42 мандата. «Единая Россия» вӧзйис кандидатъясӧс 42 мандат серти. Мӧдӧн мунӧ ЛДПР, налӧн 17 кандидат. Сэсся мунӧны «Справедливая Россия», КПРФ да «Зелёная альтернатива». Агитация пансис нин. Торъя группа видзӧдӧ, медым сійӧс котыртігӧн оланпас эз торкавны. Таво торйӧн нин ёна кутасны дӧзьӧритны кандидатъяслысь социальнӧй везъяс. Сейчас начинается именно период агитационной работы. Ӧні кандидатъяс котыртӧны нин агитациясӧ. Ми видзӧдам, медым та дырйи эз вӧв некутшӧм торкалӧм. Донъялам и социальнӧй везъяс. Ставнас республикаса кар-районъясын кутас уджавны 18 участковӧй бӧрйысян комиссия. Ставсӧ кутасны дӧзьӧритны сідз шусяна наблюдательяс.